Supaya kegiatan yang nyoe lakukan memberi rahmat dan berkat dan menjadi keberuntungan bagi setiap pribadi geutanyoe yang hadir di sinoe. Semoga sisa-sisa usia yang akan tanyoe jalani dengan berkat tajalani peugöt acara nyoe menjadi usia yang terbaik, hidup yang semakin baik. Dan semoga alam barzakh yang akan tatempuh setelah berakhir kehidupan dunia menjadi kebun syurga bagi tanyoe. Inilah fungsi misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membawa risalah untuk memperbaiki kehidupan manusia, supaya siapa pun yang menjalani kehidupan menjadi perjalanan ke syurga, bukan perjalanan ke neraka. Karena akhir dari wujud manusia, akhir dari perjuangan manusia adalah dua, neraka atau syurga. Neraka dan syurga ditentukan oleh bagaimana cara menjalani kehidupan. Salah menjalani kehidupan, maka akan berakhir ke neraka. Benar di dalam menjalani kehidupan di atas garis yang lurus, maka akan berakhir ke syurga. Kuburan akan menjadi kebun syurga, tidak menjadi lubang neraka. Maka tanyoe bicara, tapeugah acara nyang lagèe nyoe, ujong-ujong jih nyan. Malam ini kita tidak berbicara bagaimana cara cari makan. Tapi paling kalau kita berbicara bagaimana kita di dalam mencari makan, kita juga mencari syurga. Jangan sampai karena cari makan dapat neraka. Makan dapat, neraka juga dapat. Menanti dalam hal yang lain, dalam aspek kehidupan. Keberhasilan rakyat Aceh nyang uroe nyoe mungkin berkat nyan menjadi nanggroe nyang istimewa karena na hal berbeda dengan kawasan lain di Nusantara, di mana misi Islam terbangun sangat permanen dan memenuhi standar di masa-masa lalu. Kiban standar? Karena tateupeue bahwa pertama, Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Nyan neupeugah bak sahabat, "Kamu lebih tahu dengan urusan duniamu. Cara cari makan, produksi makanan, melakukan bermacam aktivitas untuk kepentingan dunia, kamu itu lebih tahu." Jadi Rasulullah hana geupeurunoe bak geutanyoe tentang cara peula padé. Nyang peurunoe meusti, bagaimana kamu beragama di dalam cari makan. Bagaimana sikap dan perilakumu itu halal, jangan haram. Karena halal jalan ke syurga, haram jalan ke neraka. Dalam semua aspek kehidupan harus diagamakan. Maka ureuëng Aceh berbeda dengan ureuëng nyang ada di pulau lain di Nusantara sebahagian, di mana ureuëng Aceh mampu mengagamakan budayanya. Arti jih, budaya kehidupan dalam semua aspek mampu diagamakan. Kiban barô geukheun mampu diagamakan? Lhèe hal. Pertama, mampu dihalalkan. Dari praktek yang haram menjadi praktek yang halal. Yang kedua, mampu dijadikan sebagai amal berpahala. Yang ketiga, mampu dijadikan sebagai kekuatan bagi agama itu sendiri. Lhèe boh hal nyoe, nyoe yang dilakukan oleh Rasulullah kepada para sahabat, dan ini menjadi ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah. Berbeda dengan daerah lain. Na daerah-daerah, dia menjadikan agama sebagai budaya, artinya menjadikan budaya sebagai agama. Lebih mempertahankan budayanya ketimbang mengutamakan agamanya. Paléng asai budaya bék reuloh, agama beuragama jeuet. Tamong beuragama agama jeuet, asai budaya bék reuloh. Keujeuet tak itu. Meunyoe na nan pendeta, igob istilah pendeta, atau ruhban basa Arab, rahib basa Arab. Asai teurimong laju, asai balek nan mantong, nan romo ka jeuet. Nyang bék reuloh budaya. Agama hana peue-peue. Ureuëng Aceh ka meunan. Semua aspek kehidupan itu disesuaikan dengan agama. Agama lebih utama. Kalau bertentangan antara kebiasaan dengan agama, tinggalkan kebiasaan, ikuti gaya agama. Karena memang yang diagamakan adalah kehidupan. Maka dalam halnya, nyoe pesantren nyoe sebenarnya saboh pesantren yang sangat strategis. Pakon gitu? Karena nyoe na mahasiswa-mahasiswa deungon cok jurusan. Na jurusan masing-masing. Nyang jurusan nyan watée taeu mandum woe keu eumpeuen tu. Nyoe keuneuk lôn peugah salah. Peugah ka salah. Ya kan? Bagaimana masa depan lebih baik, bagaimana masa tua lebih baik, bagaimana saat berkeluarga lebih mapan. Kan nyan lam pikiran, kan dukuh ya. Ada macam aspek dan jurusan kehidupan yang akan dijalani. Tapi awas, kalau semua aspek itu tidak mampu diagamakan, akan menjadi racun bagi masa depan setelah kematian. Nyoe nyang jeuet masalah. Tetapi, kalau semua aspek mampu diagamakan, saya jamin negeri ini akan maju. Menjadi manusia fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lôn deungon siapa pun lôn tem berdialog. Tapi keudéh ureuëng Aceh uroe nyoe mundur kon karena Islam, tapi karena ureuëng Aceh hana sepakat diislamkan kehidupan. Dan nyoe berada dalam sebuah generasi di mana umat Islam tidak sepakat dengan Islam dalam semua aspek kehidupan. Maka, mulailah ada tempat bagi pemahaman liberal. Di satu sisi yang lain, eksklusif menjadi radikal. Di sisi yang lain, liberal melepaskan diri dari agama di dalam aspek kehidupan. Ahlussunnah wal Jamaah berada di tengah. Tidak radikal, tidak liberal. Tidak menghalalkan semuanya dan tidak membolehkan semuanya. Maka hal ini yang penting. Silakan ahli di bidang masing-masing. Kalau hanya sekedar cari makan, rugi. Padahal di situ boleh cari syurga. Maka gubernur ki mita syurga di dalam profesi masing-masing. Maka lam agama meugatot tu na ilmu, ilmu general. Setiap nyan beuna ilmu. Ilmu standar, ilmu fardu ain. Siapa pun harus selesai. Na ilmu yang berkaitan dengan profesi. Nyang hinan baru na ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Bagi yang sudah masuk dalam profesi, menjadi fardu ain bagi dirinya dan menjadi fardu kifayah bagi yang lain. Tanyoe roh gohlom tameukawen, nyang hana muphom ilmu meukawen, hana dosa. Bah hana meukawen. Ilmu tentang syarat sah nikah, nyang bateue nikah, hana tateupeue, hana peue-peue. Untuk secara pribadi, ilmu halal haram, sah batal, berdosa atau berpahala, hana tateupeue, hana peue-peue. Tapi begitu sudah menjadi calon seorang suami, calon istri, wajib tahu ilmu Islam tentang itu. Kalau tidak, berdosa. Nyan ureuëng nyan ka peureulée. Hana mita iéleumé, berdosa. Berbuat salah tanpa ilmu, itu dosa yang kedua. Dosa hana mita iéleumé saboh, dosa peubuet salah hana iéleumé saboh. Boh-boh dosa. Wajib. Bagaimana itu halal? Bagaimana di situ ada pahala-pahala di dalam muasyarah hubungan antar suami istri. Tidak terjadi dosa dan kemurkaan. Bagaimana kekuatan rumah tangga menjadi kekuatan agama. Nyoe iéleumé nyoe, nyoe beuna, nyoe keuh iéleumé agama nyoe beuna. Uroe nyoe meumasalah lam rumoh tangga. Terjadi kehancuran, perpisahan dini. Watée takalon akibat tidak cukup agama di dalam menjalani kehidupan. Yang konflik manusia-manusia cerdas. Kadang sidroe ureuëng nyang profesional, lakoe S2, istri S2, tapi rumah tangga hancur. Apa kurang cerdas? Bukan. Kurang akhlak, kurang agama. Peue sebab? Kecerdasan itu tidak diagamakan. Dalam dunia medis kesehatan, terjadi bermacam malpraktek. Meunyoe geutanyoe tateupeue tentang etika dan moral, deuh takalon. Kenapa itu terjadi? Karena ada kegagalan moral di sana, kegagalan akhlak. Yang penting péng, keu maté ureuëng beukeumai. Yang penting ubat beulagot. Ndak ada pelayanan di situ, amal. Kalau bisa tidak kerja, ada uang. Kalau bisa ada uang tanpa kerja, untuk apa kerja? Kerja 1.000, tidak kerja 500. Kerja tidak kerja, 1.500. Bermasalah pelayanan publik. Sebenarnya itu gagal moral. Gagal akhlak. Meunyoe ureuëng beriman, membantu dan melayani ikhlas, jauh lebih merasa beruntung daripada ukuran upahan yang sudah standar. Melakukan karena Allah. Pakon lôn tamong syurga bak keureuja rumoh sakét? Akibat keureuja rumoh sakét tamong syurga, lôn layani karena Allah. Hana harap upah. Lakukan ikhlas karena Allah. Allah memerintahkan berbuat baik antar sesama. Saya lakukan itu karena Allah. Bantu antar sesama, semuanya karena Allah. Berubah menjadi nilai pahala, dirubah menjadi amal besar di akhirat. Masuk syurga. Atau dalam apapun bidang kehidupan. Tapi meunyoe masalah, hansip ilmu yang berkaitan dengan iman. Hansip ilmu yang berkaitan dengan akhlak. Hansip ilmu tentang yang berkaitan dengan halal haram. Akhirnya, semua profesi menjadi modal. Maka lam lembaga lagée nyoe, nyoe hal terpenting. Ilmu tentang kehidupan kita mampu, dan mampu semua itu dijadikan sebagai amal modal ke syurga. Ini yang perlu belajar. Karena agama yang dimiliki Rasulullah, tujuan jih keunan supaya manusia baik berpikir instan, berpikir hanya masa depan udeb, masa tua. Nanti ada kan? Maté nyan hana teuthée jih. Nyang nama jih dikeue atau keue tapike sagai treb, hana teuthée ka trok. Nyang takheun thon ukeue, treb beudeh, hana teuthée ka trok, thon ukeue ka lewat tadi. Ka jeuet keu thon likot. Meunan maté. Mandum tapike treb maté, hana teuthée ka maté. Bak tapike-pike keu udeb, meutuwoe teuk maté. Akhirnya, hidup hanya menunggu detik-detik penyesalan yang tiada berakhir di atas masa lalu yang salah karena jauh dari agama. Oh, mapan that, harta cukup jai. Nyan maté. Nyan teuh maté nyan kon harta ureueng maté lé, harta ureueng udép. Detik nyan teusut nyawöng, detik nyan ubena kepemilikan lepas, kecuali yang sudah dirubah menjadi nilai amal. Maka, ilmu untuk mengagamakan kehidupan itu hal yang sangat terpenting bagi setiap pribadi manusia yang udép lam dunia nyoe. Uroe nyoe nyang menjadi masalah. Meukleh-meukleh. Ureueng nyang punya profesi lam aspek kehidupan jiôh ngon agama, ureueng nyang meuagama jiôh ngon kehidupan. Dudoe pakat teuk Aceh peugöt nanggroe syariat. Syariat tinggai dayah nanggroe. Lalu jih deh. Akhé jih peue? Puasa syariat, syariat di masjid, jambu, jilbab. Mandum aspek kehidupan laén hana meusyariat, bahkan ureueng nyang jalani nyan hana muphom syariat. Ureueng nyang jalani aspek kehidupan hana muphom syariat, ureueng nyang jalan syariat hana muphom jih. Nyang peugah teuk ekonomi syariat. Ureueng meukat hana muphom syariat, ureueng syariat hana meukat. Ekonomi syariat. Ya, pasti gagal lah. Jadi, keuneuk gagal. Sisat cara berpikir. Kemarin Teungku peugöt mubahasah leasing. Ha, leasing ni. Iban nyang leasing. Bang kesimpulan ma leasing nyan? Kita praktek ngon tu nyan hareuem. Makiban teuma. Angka ke anjuk. Makiban teuma. Hana saban. Hai hareuem, ka keuh hareuem, peubuet-peubuet aju, hareuem, hareuem aju. Ié ureueng peubuet jih geuhnyan keu nyan dasar regulasi OJK. Ié ureueng nyoe dasar kitab. Nyang peugöt kanun OJK ureueng hana muphom syariat. Ureueng nyang muphom kitab hana meurusan kanun jih. Meusoe peusyariat OJK, hana soe pih. Teuma Teungku buet, buet, seumeubeuet. Nyoe hana muphom jih, jih hana muphom nyoe. Keuleubok gét geubri ngon kameng, hana titik dong. Maka pesantren nyang lagèe nyoe, nyoe hal nyang terpenting. Mau jadi anak-anak mahasiswa. Coba. Anda sedang memperkuat aspek kehidupan, tetapi jadikan itu menjadi kekuatan bagi aspek kematian. Itu manusia cerdas. Itulah Islam. Itulah agama. Sabab meunyoe beuet ureueng nyang ka lheueh beuet, nyan lagèe berburu di keubun binatang. Na peugöt-peugöt. Soe beuet? Hai ureueng ka beuet-beuet. Dudoe peugöt lom majlis taklim, soe neupeubeuet? Hai ureueng ka lheueh beuet-beuet cit. Sabab ureueng beuet-beuet lom, jeuet leubuet jeuet keu reuni rutin. Ya. Keuneuk leubuet hana, hana aju. Ramé ureueng beuet. Oh, ramé lah. Soe? Ureueng ka lheueh beuet. Nyang hana beuet nyan, hana sapeue pih, hana sapeue pih, hana teujangkau sapeue. Keuneuk leubuet dari keumawe, keu ulah oi keumawe, dia ka na kulam keu dak keumawe. Yang menjadi masalah. Maka lagèe nyoe lah fenomena. Maka oleh karenanya, ci peu Islam. Phon tuboh lé dapeuet Islam. Islam tuboh. Nyoe iman hana peugah jika iman lé saboh dalam até. Ci peuislam tuboh, peuislam mata, peuislam punyueng, peuislam lidah, peuislam gaki, peuislam jaroe. Kiban ileumèe peuislam mata, kiban ileumèe peuislam gaki, kiban ileumèe peuislam jaroe, kiban ileumèe peuislam lidah. Sehingga selalu jih berada di atas garis halal, tidak haram. Selalu menjaga bagaimana dia menghasilkan nilai-nilai pahala, sehingganya menjadi kehidupan. Semakin lama hidup, semakin banyak amal. Semakin kaya amal, maka semakin siap untuk mengakhiri kehidupan. Uroe nyoe cit kalon, jeuet lôn lawét nyoe, lalu pikir-pikir, jak dakwah majlis taklim lah, peugah pengajian saboh nyan weh. Lôn pikir-pikir, dudoe lôn lupa. Uroe nyoe, le that tanyoe mantong. Gohlom ék tapeu-Islam saboh bagian tuboh nyang cukup berbahaya. Karena Nabi neupeugah, le that asoe neuraka hasil daripada kerjaan lidah. Di dalam komunikasi dan interaksi antar sesama. Peue sabab? Karena han ék geupeu-Islam lidah. Karena aktivitas manusia yang paling le, 70% adalah komunikasi. Sehingga dosa yang paling le bak manusia adalah dosa komunikasi. Tanyoe keu hana Fakultas Komunikasi dan Informatika, jurusan Cina. Tapi takalon manusia hana meututoe sikeue meureuka dong. Makin ahli peuhaba, makin le dosa. Makin le munafék, makin le dusta. Makin mampu menjebak orang lain dalam kezaliman-kezaliman. Sudah pun ada pun. Kita nyang siat. Lam Islam na 20 etika berbicara. 20 dosa-dosa, judul dosa di dalam berbicara. Apa semua yang berbicara itu sudah tahu ilmu itu? Nyang pih hana sampoereuna. Kan peureulée. 20 boh judul Al-Ghazali. Ada dua boh judul Afatul Lisan. Uroe nyoe manusia interaksi luar biasa nyang hana bak generasi masa lalu. Meuseue contoh meupat. Uroe nyoe deungon na teknologi leubeh luar biasa produksi meupat. Na alat nyoe jameun keupeue kan, meupat nyan kon konvensional biasa kan. Kita peugah haba ngon ureueng, nyoe na tak boleh jaga, nyoe na ureueng. Ha? Teuka jiôh ka teungeut sidroe ka kita peugah haba lé, pulông ka jiôh. Nyoe uroe nyoe. Ngon teknologi nyan. Nyoe barokon sigoe tameupat. Meureumpok dosa saboh, inoe sigoe meupat ngon sijuta boh dosa. Hai. Cek. Sementara hana pun teuh nyang jeuet keu upat, teuh khut fil batil, teuh kalam fima la ya'ni, teuh jidal, teuh mirak, teuh riya, teuh ghibah, teuh namimah. Ndak terasa. Sehingga hilang moral di dalam interaksi dan komunikasi. Terjadi konflik, perpecahan karena gagal komunikasi, etika komunikasi. Ya, ileumèe nyoe payah meurunoe teuh. Oh, na ureueng nyang peurunoe jarak peunghaba. Aneuk miet tajok ulam lé SD, 6 thon. Tamat SMP 3 thon. Tamat SMA 3 thon. 12 thon. Dudoe. Na bak jih cara peugah haba nyang beutôi. Etika peugah haba nyang beutôi. Watèe nyang inong jeuet keu peurumoh, mumang lakoe watèe meututoe jih. Kadang-kadang lakoe watèe meututoe jih. Ijai kula panyang ka. Tapi peuteubiet tu, kadang-kadang. Iya, ka meunan tapi peuteubiet tu meurana peurumoh. Na kapoh hana. Na katrom hana. Tapi até meududoe leubeh sakét. Hilang kebahagiaan. Nyan i donya ilée hilang kebahagiaan karena hana moral di dalam berbicara, hana ilmu tentang berbicara. Maka Rasulullah sabe neupeuingat, jaga lidahmu. Lhée boh hal bak manusia yang paling penting untuk menyelamatkan dari neraka. Lidah, mulut, kemudian syahwat, faraj, kemudian pertama lidah, yaitu mulut, kedua perut, keulhée syahwat. Lhée boh hal. Maka, nyoe hal yang terpenting yang kadang terlupakan. Malam nyoe peue na peubeuet pakiban etika 20, etika berbicara. Oh, pajan tapeubeuet ngon tausiah. Cuma tinggal, ayo belajar itu. Karena kekuatan komunikasi yang bermoral itu luar biasa. Lidah bisa menggiring manusia ke neraka, tapi dengan lidah ini juga manusia bisa masuk surga. Hanya lidah. Takheun la ilaha illallah ngon lidah cit. Tamupat ngon lidah cit. Tabeuzikir pakai lidah. Provokasi juga pakai lidah. Interaksi tulisan. Nyan saban cit dosa dengan lidah. Maka ilmu-ilmu nyoe dalam Islam nyoe, nyoe mulai tenggelam uroe. Karena tasawuf na ukuran fardu ain. Lé yue pike tasawuf meuratéb tok ya. Tasawuf ka sai bak munasabah, jak suluk, ka tasawuf. Kira meunan tasawuf lagi. Tasawuf adalah akhlak, mulai dari memperbaiki hati. Karena dua hal yang paling beruntung setiap manusia, siapapun dia, apabila mampu menyelamatkan dadanya, hatinya. Yang kedua, mampu meninggalkan hal yang tidak penting. Apalagi yang penting tidak. Dua boh hal. Sehingga bak siuroe Rasulullah teungoh dudoe ngon sahabat. Peue neukheun? Nyoe siat teuk na ureuëng nyang paleng awai tamong rot pintoe nyoe. Nyan adalah ureuëng nyang paleng awai tamong syurga. Ureuëng nyang awai tamong syurga. Nyan geudeungoe lé sahabat. Hana meusoe lom. Nyoe siat teuk. Nyoe akan trok ureuëng nyang paleng awai tamong syurga. Awwalu man yadkhulul jannah. Ban geudeungoe lé meunan lé sahabat meugeupreh. Oh, lé ureuëng jih. Kalangan ngon sahabat nyan. Padahai na deuh lé ureuëng nyan. Ka awai neupeugah Nabi. Dudoe. Trok teuk Abdullah bin Salam. Ha, watée trok gobnyan, oh, meunyoe nyang peugah lé Rasulullah. Sehingga meusapat sahabat nyang meurumpok ngon Abdullah bin Salam. Nak tanyong rahasia. Rahasia, droe pakon meunan peugah Rasulullah. Sehingga droeneuh jeuet keu ureuëng tak awai tamong syurga. Peue ka tanyong, hai, bunoe awak droeneuh peugah Nabi, ureuëng nyang masuk keulompok phon tamong syurga. Peue lé rahasia, peue nama droe? Neupeugah bak kamoe. Neupeurunoe kamoe. Peue geujaweueb lé Abdullah bin Salam? "Inni la dha'ifun." Saya manusia lemah. Kon manusia kuat. Lôn ureuëng leumoh, ureuëng biasa. Cuman nyang na bak lôn, dua peue. Ilôn nyang na lôn jaga nyang sanggob. Lôn jaga ilôn keudroe lôn, cuma dua hal. Peue dua hal nyan? Innama ausaqa bihi, innama ausaqa arju bihi Allah salamatus sadri wa tarku ma la yu'ni. Lôn nyoe hamba laén. Lôn harab Allah. Lôn harab rahmat Allah keu lôn, kasih sayang Allah keu lôn. Hanya ingin, hanya dengan menyelamatkan hati. Saya selamatkan dada dan hati saya. Yang kedua, saya tinggalkan apa yang tidak penting. Hana geupeuhabéh watée, teunaga dan pikiran bak nyang hana penting. Nyan tipu. Yang kedua, menjaga kebersihan hati. Dua boh sagai kan? Apa itu bersih hati? Kalau bahasa yang lain, itulah akhlak. Ureuëng nyang tuoh makna akhlak, ka geutuoh salamat sadri. Menjaga hatinya tidak kotor dari sifat-sifat muhlikat, tapi mengisi dengan sifat-sifat munjiat. Nyan na lam tasawuf. Pandai menjaga hati. Geutuoh cara jaga hati. Mulai dari tuoh jaga mata, geutuoh jaga punyueng. Karena itu nyoe teuh jaga até, kan jingeu até. Ina konsep cara jaga, ina ileumèe. Dia berkata, "Salamatus sadri, selamatkan dadamu." Artinya, selamatkan hatimu. Karena singoh di akhirat, nyang jeuet keu ateueh syurga adalah ureuëng nyang gét até, nyang gét akhlak. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Uroe nyang hana manfaat harta, hana manfaat aneuk. Yang bermanfaat adalah qalbin salim, hati yang sehat dan sejahtera. Jadi Abdullah bin Salam nyang geujaga. Cara jaga geupeurunoe lah lé para ulama. Bagaimana menjaga mata supaya hati tidak kotor. Bagaimana menjaga telinga maka hati tidak kotor. Maka geupeugah lah ileumèe tentang hal-hal yang haram oleh mata, tentang hal-hal yang tidak penting dilihat oleh mata. Lé nyan geuatô lom teuh-teuh nyang jeuet tadeungoe, teuh nyang hana jeuet tadeungoe, teuh nyang hana penting untuk deungoe. Yang semuanya untuk menjaga hati itu jangan kotor. Nyang tanyoe kan hana teujaga. Watèe na ureuëng kheun keu geutanyoe, tak tanyong. Hai pih jih na ikheun keu lôn. Na ikheun, duek that ka peugah, ka peugah panyang lom. Lé nyan dawa rumoh mandeng duek daé. Peugah deungon éh, pas sakét até. Cuba até sakét, sakét até roh. Kau pun sakét kau. Nyang sakét leupah até roh. Buka kalon nyoe, kalon jih. Dak meutori hati. Sehingga le ureuëng ladôm lakoe teudahe-dahe, bukan dahe-dahe, dak utang aneuk lagak. Kau mutang, mai mutang. Pakai mutang. Oh, ini nasihat deuh model baru bagi. Pak deuh, pak jaroe jalan. Teubiet barang model nyoe, teubiet barang model jih, hai mutang lé lom. Keuleubuk di hana bang teumpeng, utang kai tunggai. Aduh, dah, dah. Kenapa? Tidak mampu menjaga mata. Akhirnya menggoda hati. Watèe menggoda hati, meumutang teuh hana péng. Keuneulheueh buet meubri gen di lakoe, dudoe pakon. Pakon karu, hei lakoe pih ulèe susah tapi utang na geulagam, peue nyang geudeungoe keu sakét punyueng keu. Ka karu. Akibat tidak bisa menjaga mata. Benar-benarlah akibat. Maka lam hal nyan, nyoe ileumèe-ileumèe nyoe agama nyoe, nyoe beumuphom untuk menjalani kehidupan. Maka, nyang peureulèe tateupeue lé geutanyoe, pertama, na ilmu dan amal nyang general. Na ilmu dan amal sesuai profesi. Nyang keudua-dua jih adalah tapeuagama. Peue mantong status beragama. Nah, maka lam hal nyan, peureulèe cari ilmu. Nyoe adik-adik lôn mandum, nyang buet nyang hana piôh-piôh kita peugah haba, mandum peugah haba. Ileumèe agama teuntang peugah haba hanjeuet hana. Reuloh nanggroe donya lawét nyoe kacau, saling menghancurkan, hana etika berbicara. Pandai berbicara, tapi tidak punya etika. Beuet, 20 etika berbicara nyan beuet. Lôn malam nyoe hana lôn peurunoe. Man peumuphom mantong bahwa hana muphom. Muphom hana muphom ka jeuet. Hai padahai mungken dak peubuet si A nyang babeh. Coba fokus. Karena siapa pun berbicara. Maka ureuëng yang sanggup mengontrol lidah, dialah yang akan sanggup mengontrol hati. Ureuëng nyang han ék kontrol lidah, tanda han ék kontrol hati. Meunyoe lidah sanggup terkontrol, akan pengaruh terkontrol hati. Kalau hati terkontrol, lidah juga akan terkontrol. Kiban pola kontrol? Bicaralah tentang etika-etika berbicara, 20 boh etika berbicara yang dibahas oleh Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Saboh-saboh meurunoe, meurunoe, meurunoe. Sabab tanyoe meunyoe hana bèrèh até, hana ék peugah lidah, makin le ileumèe makin bahaya. Ulôn jok mic bak geutanyoe. Jok mic bak geutanyoe. Nyang paléng na abéh ubena ureuëng mandum. Keuseumpatan. Ya? Hei jaga. Makin na ileumèe makin sombong. Ikau ngon na ileumèe makin tawadhu, makin beureukat. Itu nyang ka meutamah mong teuh. Ileumèe nyan jeuet peunyakét leubuet nyoe. Peue sabab? Efek sampéng. Lagèe ureuëng pajoh bu, ureuëng dara mamèh pajoh bu kan? Ikau deh pajoh bu teuga, gen reubah keunoe pajoh bu. Pakon? Keunong peunyakét diabetes. Peue keu teuga, pi geuh nyan rhot keu peunyakét. Meunan cit tanyoe, ileumèe nyoe meunyoe hana ileumèe dasar, ileumèe fardhu ain gohlom seuleusai, menyangkut dengan tauhid, menyangkut dengan akhlak tasawuf, dan penambahan ilmu-ilmu yang lain hanya menjadi sumber malapetaka, sumber kedengkian, sumber kesombongan, sumber persaingan yang tidak sehat. Maka nyoe lah terjadi konflik. Maka lam hal nyan, yang pertama jaga dada, yang Abdullah bin Salam. Yang kedua, yang kedua peugah lé Abdullah bin Salam, "Wa tarku ma la yu'nini." Aku tinggal sesuatu yang tidak penting bagiku. Yang hana penting nyan ditinggalkan. Sabab buet jih meunoe. Penting, hana penting, penting hana. Lhèe buet. Saboh penting. Saboh hana penting. Nyang keulhèe penting hana. Nyang penting hana, si hana peubuet lagèe-lagèe. Nyan dosa. Rugoe. Hana penting. Nyan dosa tan, pahala hana. Tapi boh-boh watèe. Boh-boh teunaga. Yang penting nyan yang bermanfaat. Jadi Abdullah bin Salam, segala hal yang tidak penting dia tinggalkan. Meuseu deungoe haba hana penting, nyan han deungoe lé. Peugah haba hana penting, han peugah lé. Kalon ata hana penting, han kalon lé. Sapeue mantong nyang hana penting, hana korban teunaga, hana korban watèe. Ho korban nyang penting-penting. Dah nyang penting-penting. Ha, beutôi. Buet nyang penting na dua macam. Nyang penting, pertama, na manfaat keu donya, hana rugoe akhirat. Nyang paling penting, manfaat keu akhirat. Nyan nyang terpenting. Meunyoe keu donya tan keu manfaat keu akhirat hana, bèk meurusan ayo. Kira-kira dalam kehidupan uroe nyoe, mulai taéh, tabeudôh éh sampai taéh, soe le habéh keu nyang penting keu hana penting? Soe le? Mulai peugah haba phon. Dia peugah hana penting. Cerita, cerita hana penting. Cerita idéh, bukan kejadian nyoe, ka kejadian jih, na ureueng idéh ka ikoh tujoh. Tujoh ikoh. Maka pun teman, hai ka ikoh. Maka Meugeupeu teuma lé goe, hai geuh tateupeue. Man geuh tateupeue nyan geupeu teuma. Tateupeue pih tateupeue. Man jinoe sambông lom. Ha, dia ti. Ada tujuan yang lain, hanya menghabiskan waktu. Sehingga yang penting terlupakan. Nyoe keuh hal-hal lagèe nyoe keuh nyang beda kehidupan ureueng beragama ngon hana beragama. Maka lam hal nyan, uroe nyoe lé nyang penting saboh. Karena mandum-mandum manusia nyoe umum jih berinteraksi, berkomunikasi. Ilmu tentang komunikasi yang halal dan yang haram, yang boleh, yang tidak boleh, nyan peureulèe teupeue. Peureulèe. Hana teupeue, dosa. Peubuet salah ata hana teupeue nyan, peubuet saboh dosa teuk. Dosa hana teupeue saboh, dosa peubuet salah ata hana teupeue saboh teuk. Ka adik-adik lôn mandum, cobalah diskusi. Teuma nyoe. Ureueng laén lagèe nyan. Nyoe kamoe bak majlis taklim, kamoe seumeubeuet nyoe habéh meupeugah, hana habéh meuteupeue masalah ureueng beuet. Cuman tanyoe ureueng nyang beuet-beuet nyoe beucarông tateumanyong. Lam kehidupan rumah tangga jai that masalah. Kamoe ureueng seumeubeuet nyoe habéh hana teuga meupeugah ata nyan, meunyoe hana geutanyong lé ureueng beuet. Cuman ureueng nyang beuet nyoe pih, barô geuteupeue tanyong, bukan geuteupeue hana geuteupeue. Nyang susah uroe nyoe, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Kiban geutanyong? Sabab barô geutanyong keu geuteupeue, lé hana geuteupeue, meugeutanyong teuk. Maka malam nyoe beuet masalah maksud jih etika berbicara. Nyoe lôn ka tateupeue. Peue tateupeue? Tateupeue hana tateupeue. Ka malém. Malam nyoe sabab meunoe jih. Jahé dua boh. 50 phon hana teupeue. Nyan jahé 50 persen. Tamah 50 persen teuk, lheueh hana geuteupeue, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Nyan ka 100. Ya, 100 persen. Watèe ka tateupeue hana tateupeue, nyan ka 50 persen geujahé. Malam nyoe, nyoe teuntang berbicara etika. Nyan ka tateupeue hana tateupeue, berarti ka 50 persen ka. Jadi peugah ilôn teuntang akhlak dan etika berbicara nyang ka muphom malam nyoe. Muphom kiban? Ka muphom, hana muphom. Ya kan, ya, ka muphom, hana muphom. Abu Bakar, Abu Bakar bak geujaga lidah karena geupeuingat lé Nabi. Mujahadah geuh nyan geujaga lidah bèk salah, aneuk batèe geusalah bak. Nyang bak ureueng keu kamoe aneuk batèe. Keupeue kamoe aneuk batèe? Untuk fungsi kontrol, Pak. Nah, penting bak ulèe-ulèe aneuk batèe, ka hana jadi kamoe. Tu peuingat droe. Nyoe tanyoe, nyoe gampang nyoe untuk jaga droe lagèe ureueng nyan. Pinta pelasiban nyoe. Ya, ya. Jaga lidah beurawan. Cuba, cuba. Peudong nyoe. Keupeue pelasiban? Teungoh mujahadah. Jaga lidah, tahan selera berbicara. Karena peugah, manusia ék theun deuk, ék theun grah. Nyang ék theun geupeugah haba. Sehingga lé bateue pahala puasa kon bah ék theun grah ngon até, theun deuk, bah ék theun peugah haba. Sikrek tutoe nyang salah, ubena pahala puasa mantong, pahala puasa theun deuk theun grah gadôh mandum. Pakon umat theun, theun jieb, hana jieb ié? Oh. Theun hana pajoh bu? Theun peugah haba? Nyan keuh hai. Maka, inti jih peue persoalan ureueng? Setiap peue nyang tajalani kehidupan, pertama, pastikan itu halal, bukan haram. Untuk tateupeue haleue dan hareuem, nyan harus na ileumèe syariat, ileumèe agama. Hana buet manusia nyoe haleue kon, hareuem kon. Nyan hana. Meunyoe kon haleue, hareuem. Meunyoe kon hareuem, haleue. Halal jalan ke syurga, haram jalan ke neraka. Peue mantong? Nyang keudua, Ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah. Semua aspek kehidupan yang dijalani oleh masing-masing manusia selalu bernilai amal kebaikan selain daripada ibadah. Ureueng inong di rumoh geumagun nyang selain mita rida suami, tetapi berpahala bak geumagun nyan. Peue mantong nyang geupeubuet lam rumoh tangga menjadi ibadah. Nyan harôh na ileumèe cit. Ileumèe nyan beujeuet keu ibadah. Ladôm na peugah nyoe lôn niet keu ibadah nyoe keudeh. Kiban geuniet keu ibadah kon ibadah? Nyan lagèe ureueng pajoh racôn geuniet keu ubat. Hana peue kon pajoh racôn, lôn niet ju keu ubat. Adak niet keu ubat racôn jih. Ijih nyang barô niet dan niet keu ubat, nyang ubat memang. Nyang na fungsi jih keu ubat. Nyan beuna ileumèe. Nyang keulhèe, syafaqah 'alad din. Peue mantong nyang tapeubuet bèk hancur agama, agama pribadi, agama ureueng laén bèk hancur. Kiban cit memperkuat agama dan memperkuat agama kon tanyoe mantong juga ureueng laén. Sehingga nyoe keuh hebat generasi Islam masa lalu. Semua kekuatan yang ada di tangan umat Islam menjadi kekuatan kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Islam. Ureueng kaya, kekayaan geuh nyan kekuatan bagi agama. Ureueng na jabatan, ngon jabatan geuh nyan menjadi kekuatan bagi agama. Ureueng gasien, nyang geuh nyan ngon doa jeuet kekuatan bagi agama. Maka nyan keuh neupeugah lé Rasulullah, "Qiwamud dunya bi arba'atin," gèt donya nyoe ngon peuet peukara. Pertama, ilmu ulama. Ilmu ulama. Nyang keudua, adil umara, adil peumimpin. Nyang keulhèe, sakhwatil aghnia, murah ureueng kaya. Nyang keulhèe, doail fuqara, doa ureueng gasien. Mampu beuna. Phon that ilmu ulama. Karena tanpa ilmunya ulama yang tersampaikan kepada umara, tidak mungkin umara itu menjadi adil. Hana ilmu ulama yang terdakwahkan kepada ureueng kaya, han mungkin ureueng kaya nyan peumurah. Tanpa ilmu ulama yang tersampaikan kepada orang fakir, han mungkin ureueng fakir nyan taat dekat dengan Allah berdoa. Maka ilmu nyoe peutrok rata sagoe. Ureueng kaya beutrok, ureueng gasien beutrok, u peumimpin beutrok. Salah saboh mantong jahé reuloh. Oh, ulama na ileumèe, peumimpin jahé reuloh jih. Oh, ureueng kaya, ureueng kaya na ileumèe, ureueng gasien tukang rapa ureueng kaya, tukang kacau. Geumeudoa keu ureueng kaya nyan, geumeudoa bupéng ho ureueng kaya nyan. Maka, lewat ilmu ulama tersampaikan kepada umara, maka menjadi pemimpin yang baik. Meunyoe ilmu ulama nyoe tersampai keu ureueng kaya, kekuatan kekayaan nyan menjadi kekuatan bagi agama. Tersampai keu ureueng gasien, ureueng gasien nyoe ngon doa geuh nyan akan beureukat. Nyang ureueng gasien nyan ureueng teurimong doa lé Allah. Apabila ureueng gasien nyan taat, trok bak geumeudoa beukaya gob item kaya, nyang item keudroe. Nyang bèk na peugah, na peugah lé geutanyoe meunoe. Udeb meudoa geutanyoe beukaya bak ureueng gasien, maka guna keudroe mantong. Oh, kon meunan. Igoe nyan si ka neupeugöt lé Allah nyan si gasien, seb cara gasien beungèh. Asai tayue meukat si ka teungoh ju. Ini gaya, ini tinggi dengan tinggi ju. Jaga geupai teungoh malam ada lain ureueng meubloe. Nyan na peue tak peukaya ureueng nyan, teutap ureueng nyan si. Geuh nyan peue si peugöt akai geuh mantong. Doa-doa mantong. Nyan nyang geumeudoa keu gob kaya. Persis lagèe ureueng murot. Geuh nyan meunyoe patah gob, gob murot nyang baik patah gob. Bèk tabalek lé geutanyoe. Ada pikir, ya. Meudoa bagi nyang penting, meudoa keudroe. Setiap malam nanti meudoa. meudoa keu lôn mudah rezeki. Yo, laén, udeb meudoa bak nyan. Nyoe meudoa, ka meudoa keudroe mudah rezeki, nyang keudroe payah lakée bak geutanyoe. Kan meunan jih. Keujeuet meusaboh donya nyoe, nanggroe beumaju that, teutap na ureuëng gasien. Aduh, na konsep juga, konsep peue konsep? Mengentaskan kemiskinan. Juga program ekonomi. Kiban cara nyoe peningkatan ekonomi. Keu soe? Ureuëng nyang seb syarat gasien, nyang gagal program. Jadi teuingat lôn jameun na peugét pengajian bak DPR. Na peugét pengajian. Lalu tanyong ilôn, "Hei, awak droe peue lé program ke depan?" Hai, program jih nyoe kiban cara mengentaskan kemiskinan. Kiban ureuëng gasien nyan tapeukaya. Hai. Na ureuëng gasien nyang na jeuet tapeukaya. Na ureuëng gasien han kaya. Toh ureuëng gasien nyang jeuet tapeukaya, nyang na syarat kaya peukaya. Tapi na ureuëng gasien geucipta lé Allah, seb syarat gasien peukaya. Nyan han kaya peue. Nyan geuhnyan tapeugah akai tapeugah. Nyan tabeutôi teuh. Hai phon meunoe ju bak bangai nyan seb syarat gasien. Phon beu pih na, bangai pih na. Ya, seb syarat gasien. Nyan han puléh gasien. Sabab ka geupeugah lé ulama, lhée boh peunyakét nyang hana ubat. Peurtama meusapat sakét ngon tuha. Nyan hana peue tapeuubat. Ngon tuha sakét. Dak tapeuubat that geutanyoe, nyang puléh lé. Nyang keudua, meusapat beu ngon gasien. Nyan insya Allah han puléh gasien. Ureuëng beu, beudah geutanyoe dan beugasien ureuëng beu nyan. Gasien ureuëng nyoe. Kiban jih. Peugah kan tu. Nyang geuhnyan nyoe geumeuratéb sabe ék, nyang ék geujak udah. Ladôm si ka geucipta lé Allah si cedera. Geucipta lé Allah si memang pikiran lemah. Nyan sebagai ujian bagi manusia yang dicipta kaya lé Allah untuk murah ureuëng nyan. Maka ngon Islam nyoe selesai masalah. Kan geupeugah gasien ubena ureuëng kaya. Sehingga takalon teuk, pakiban pola Rasulullah neubangun generasi sahabat. Leupah jai ureuëng gasien. Tetapi mereka manusia-manusia pengukir sejarah. Manusia pejuang. Hana alasan ngon kemiskinan terpuruk udeb. Sepahit apapun mampu menghadapi dengan senyum untuk masalah. Abu Hurairah. Abu Hurairah keu kayém teudeungoe nyoe. Até rot peurawi hadis. Nyan ukuran gasien kon hana bajée, hana le, hana bajée dua boh, hana pat bajée bu. Deuk trok lhée-lhée uroe hana pat bu nyang biasa. Hingga keujadian keu bak siuroe. Ajeue that-that. Baroe hana makanan, ka beungoh hana makanan, ya Abu Hurairah. Peue nyoe pat geubri rezeki lôn beungoh nyoe lé Allah. Na teupat lé nyoe keu soe, soe bi bu lôn uroe nyoe. Sehingga teubiet teumiji saja geudong ju awai di keu pintoe geudong awai. Ina soe pakat ju bu. Lewat Abu Bakar, geutegur Abu Bakar, di Abu Hurairah. Tegur geutanyong, "Hai Abu Bakar, ilôn na ayat pat hana muphom ilôn." Peureulée geutanyong baroe, "Kiban muphom ayat nyoe?" Tujuan jih nyan geupakat baju. Lé geutanyong, peugah Abu Bakar, "Nyoe ayat nyoe, lagée nyoe peungeurtian jih. Lagée nyoe." Oh, mana geupakat baju bukan. Tok Saidina Umar lagée nyan di, "Assalamualaikum, Saidina Umar. Nyoe na peureulée lôn tanyong bacut." Lé tanyong nyan, harapan. Kujak tak woe rumoh nak pajoh khanduri pat lôn geudeh. Nyan pih hana geupakat. Tinggai hampa beungoh nyan, hana soe pakat, hana pat makanan yue. Dudoe teubiet Rasulullah. Rasulullah geujak, "Oh, heh," dikheun. Abu Hurairah deuk, depu deuk. Terus kita banyak ya rumoh, kheun Nabi, ya, ya, di rumoh ju. Buat hana peugah, peue nyang kayém ayat kamoe ho, dia. Ureueng tanyong nyoe, tanyong jih, padahai si jih pun lé. Mé ju di rumoh. Trok rumoh ka na jamé di rumoh Rasulullah. Nyang na susu saboh ciriek ubeut. Jamé leupah ramé. Nyoe taeu susu nyan paléng sép keudua droe, ureueng nam 20 droe. Trok keunan, trok rumoh Hurairah, nyan cok nyan susu nyan. Leng jak keu jamé. Abu Hurairah, kiban tanyoe deuk keu gob yue leng. Padahai keu ciriek ubeut. Hana, na can laju ka deuk lom ilok kurang. Jadi, dep noe, dep jih ureueng dep noe makan, dep noe keu makanan nyan ka jadi deuk. Hana, hana jatah. Maka peurintah Rasulullah lé ka keu lé. Lé, lé lom ju beurata. Ka han geuyue lé keudroe ju lé, hana keu gob ju ju. Lé ju ju. Rupa jih hana. Na teugleng na sabé-sabé na habéh. Lé lom, lé lom ladé lom katan-katan. Watèe sampai habéh keulileng, mantong hana habéh-habéh tu ya. Hanya mukjizat Rasulullah. Dudoe ka habéh geuleng mandum. Dudoe, kheun Rasulullah. Boh leng keudroe teulah jép. Geuleng keudroe geujép. Leng lom. Jép lom. Tamah lom ju. Apa nyang geujép lé Abu Hurairah? Hai lé ureueng katroe. Bunoe ka beurigée geupike hansép. Nyang peureulèe na peugah peue? Begitulah orang-orang miskin para sahabat. Kemiskinan tidak membuat dia hina. Kemiskinan tidak menghalangi dia menjadi manusia mulia. Kemiskinan tidak menghalangi dia menjadi pengukir sejarah dan berjuang jadi kelompok orang yang dijamin syurga. Hana alasan. Begitulah iman. Begitulah agama. Apapun status sosial, tapi tetap manusia bahagia dan sukses. Sabab meunyoe tanyoe taneuk peukaya roh han sép modal, tetapi meunyoe untuk tamong syurga mandum na modal. Tamong syurga mandum na modal jih. Ureueng gasien na modal, ureueng kaya na modal, ureueng sehat na modal, ureueng sakét na modal. Hai mana modal? Lagèe seumayang modal. Ureueng peugah meunyoe teuga keu geuyue dong seumayang. Bah watèe han ék geudong hana seumayang. Han ék dong jeuet di seumayang. Seumayang duek. Salah cit. Han ék duek, sira éh. Han ék sira éh. Han ék musu. Ngaté. Selalu ada jalan ke syurga. Hana peugah, pakon geujak hana trok u syurga, pane na, seulama udép sakét keu sabe-sabe, macam tu meujak u syurga. Hana. Siapapun ada jalan ke syurga. Yang penting ada iman, ada ilmu, sekedar fardu ain, ada akhlak. Man meunyoe tu ileumèe nyan ka hana payah ulèe that baik tadi. Nyoe ileumèe beuet tanyan, meusti hana bayeue keunan ureueng beuet. Oh, ka inoe meusti ureueng hana péng nyang tambeuet. Ka jeuet tamong han sép wang daftar majlis taklim. Na meunan? Hana pri. Kan ureueng seumeubeuet hai seumeubeuet, ureueng deungoe beuet hai deungoe saga. Ibu-ibu. Kan ada pangkat. Tapi nyoe untuk kaya, kok jai pangkat. Dia muka toko mantong keupadit yue. Keu modal barang keupadit yue. Nyang keujeuet peugah lam kitab Sairus Salikin, seandai jih manusia nyoe yö keu neuraka, lagèe yö keu neuraka, lagèe yö keu gasien, nyan tamong syeuruga. Galak keu syeuruga, lagèe galak keu kaya, tamong syeuruga. Nyang susah, Manusia sukses seulamat dari neuraka jeuet u syeuruga. Kon masalah hana mampu, persoalannya tidak mau. Nyang hék peumau kon peumampu. Nyang hék peudeb. Pakon? Itulah nafsu. Nafsu tidak tertarik ke syurga. Nafsu tidak tertarik kepada kebaikan-kebaikan yang diperintah oleh Allah. Kon tidak mampu. Nyoe pakat peubuet gét. Peubuet. Hai. Oh, kon hai. Hantem. Boh taeu inoe cit pakat ureueng. Ureueng seumayang tahajud atau pakat seumayang 100 rakaat. Eh? Até. Mikir lé. Jangankan 100 meudua. Jangankan nyang sunat wajéb. Tapi teuta ureueng inong teuka seumula lam la rumoh. Nyan meuribèe rakaat geurukoe. Pakon umpeuen. Peugah haba. Peugah lé Rasulullah. Soe nyang kheun, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isi dunia, balasan di akhirat. Na habéh siminèt watèe. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dimna habéh watèe? Hana trok siminèt. 6 detik. Dimna habéh teunaga? Hana habéh katu. Dimna na menghalang kegiatan laén? Hana terhalang. Tapi rahmat Allah, karunia Allah, satu untaian kata itu, 6 detik, neurobah deungon karunia Allah, balasan jih khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan isi dunia. Man pakon harôh? Hai. Hai tem di nafsu lah. Dimna korban watèe peugah haba nyang hana peureulèe. Han tatem gantoe ngon zikir. Dimna takomentar-komentar nyang hana peureulèe. Lewat moto takomentar moto, lewat internet takomentar internet. Oh, ma leupah jai bahan moto nyan, oh, ma leupah panyang moto nyan, oh, manok komentar manok. Banyak komentar sabe-sabe. Iték komentar iték. Padahal lidah nyan bisa jadi modal mencari syurga. Tetapi harôh peue sabab? Karena tidak mau, bukan tidak mampu. Ke syurga itu mau. Tapi watèe tameupat, provokasi, ngomong yang tidak perlu, akan bersemangat dah. Karena itu sesuai dengan nafsu untuk menuju neraka. Yang kita tahu perasaan kan? Ya kan? Cuba tapakat. Hai, malam nyoe dah seumayang tahajud ya. Dia pasti ju seugi raya, singoh nyoe bak awai tamong keureuja. Nyoe pane na, bunoe hék that bunoe uroe ha si. Teungoh nyoe peureulèe meuri hana mak sagai tuboh. Mumang-mumang trok seugi-seugi aju na. Ban beurah. Barcelona ngon Madrid teupeugah. Ka puwoe, ka puwoe, meunyoe teungoh ka puwoe. Nyan nyoe hana ka puwoe roh, putrong keu beuh, putrong keu. Meusingoh awai keujak biasa sigoe-goe. Meunyoe hék uroe alah sigoe-goe kan biasa. Tawaran jih baik. Tapi Allah menawarkan syurga. Allah menawarkan keampunan lewat ibadah, menawarkan rahmat. Hana imat tawaran. Tapi nyang tawaran syaitan, Cukup laku. Wallahu ya'idukumul maghfirah. Allah menjanjikan pada dirimu keampunan. Lewat keampunan di situlah syurga dan kebahagiaan abadi. Tapi kurang berhati. Maka agama hadir mendidik manusia supaya mampu merubah pola hidup. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Dunia adalah tempat mazra'ah lil akhirah. Meunyoe taseumiké-seumiké, hana udeb nyang terindah selain daripada mengagamakan kehidupan kita di semua aspek. Udeb bahagia, mati juga bahagia. Sehingga udeb nyoe menjadi perjuangan untuk masa depan, betul-betul perjuangan yang berarti. Itulah agama. Maka Ibnu Athaillah neupeugah di dalam kitab Al-Hikam, peue nyang neupeuwajéb lé Allah, seubeuna jih Allah neupeuwajéb tanyoe tamong syurga. Ma aujabaka, ma aujaba, illa aujabaka dukhulal jannah. Allah tidak mewajibkan sesuatu kepadamu, sebenarnya pada hakikatnya Allah mewajibkan dirimu ke syurga, karena semua kewajiban-kewajiban itu adalah jalan menuju syurga. Bahkan Allah neuharapkan, neularang. Sebenarnya Allah melarang dirimu masuk neraka, karena larangan-larangan itu adalah perjalanan ke neraka. Nyan seubeuna jih inti untuk keberuntungan tanyoe manusia. Bahkan manusia nafsu, nafsu jih han tem bahagiakan diri ka neupeuleumah jalan lé Allah, neuutus utusan. Maka beurah meunan nyan nyoe beutôi lagée nyan. Man na reuncana, na reuncana. Man pajan, lheueh-lheueh nyoe. Dia kali buet, ya, joi lom ka beutôi. Nyang lagée ayah peugah nyang ka beutôi, cit ka beureugon ka tadeungoe meunan. Ada gohlom peugah nyan cit ka tateupeue. Inoe cit ka reuncana ka beureugon. Man kiban man? Nyang keuh gohlom, insya Allah, lheueh-lheueh nyoe. Ha. Nyan beuneuteupeu, nyan ureuëng nyang hana-hana jadi göt, keu hana reuncana göt. Pak geubeulak-beulak nyang hana jadi. Dan sebenarnya strategi setan yang paling ampuh menggagalkan manusia itu menunda waktu yang lebih tepat. Di saat ka na reuncana göt, hana jadi göt, karenanya maka sebuah kebodohan manusia di dalam menyelamatkan diri dari kegagalan adalah sifat menunggu waktu yang lebih tepat, lebih sempurna. Nyan sumber kegagalan manusia. Nyan nyang neupeuingat lé Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, "Ihalatukal a'mal ilal faragh min hamaqatin nafs." Mengalihkan beramal kepada waktu yang kosong, waktu yang lebih tenang, itu daripada sebuah kebodohan hati. Dungu, ngeut. Nyan, nyan nyang tatanyong bak ureuëng nyoe, "Iron pajan ka reuncana göt?" Iron mulai jameun ka bri toh-toh reuncana göt, tapi trok ureuëng nyoe geusai, oh. Ya na, dah kawan, pasti dah. Pasti kan. Ureuëng nyan cukup paih kan, kok komit ka reuncana göt. Tapi hana jadi. Peue sabab? Jameun meunyoe reuh muda, nyoe singoh lheueh tameukawen-meukawen, nyan baru taibadat keudroe. Nyoe nyoe hampa, lheueh taibadat tan lheueh lom teuh, oh, bangai. Tareuncana jih sabé tamubateue lom teuh, nyan hampa lheueh nyoe. Ha, nyan singoh jih kan keunan, tamukawen nyang ibadat. Ka suami isteri, ai kita masjid, yang ibadat. Ka meukawen? Ya, hana cit. Dalam meukawen, ayo. Lam bulan madu, lé nyoe baru tu. Lé nyoe. Deungoe-deungoe nyan lalo-lalo. Kana aneuk miet. Watèe kana aneuk miet, ka lalo pada na, aneuk miet mantong buet, nyan mantong buet nyan. Hampa daripada. Bah rayeuk sinyak-sinyak ilée. Ya, ibadat dia keudroe. Gohlom rayeuk nyan ka ubeut laén. Hai bu, ibu, bu, mantong sehat, mai, mantong sehat, bu pajan, itu mai rayeuk. Oleh ka lheueh-lheueh ka glah, hana ikantung ié keudroe, orang keudroe, hana ié masa boh nyan, lheueh nyan baru taibadat. Nyan ka meulijai gula. Ka tamah beuban lom. Ka mulai na pendidikan jih, ka tamah beuban lom. Dudoe ka tamah pikeran laén lom. Lheueh tamat sikula aneuk miet. Ya, baru taibadat keudroe, nyan teunang, nyoe pane na tapeubèrèh awak nyoe. Ka lheueh tamat sikula. Timbul masalah laén lah. Nyan nampak keureuja, hôi, tamong hana lewat. Ka susah, ka iwoe rumoh, ka lagèe keurungkong keuneuk tujoh, tamong hana muphom lé. Wisuda ka lheueh, dupue ka lheueh, lapangan keureuja tan. Nyang kana hana lewat, nyang barô beudeungoe trok aju-aju. Nyoe hampa, nyoe gohlom na keureuja idara, hana bèrèh. Bah na keureuja jih-jih lé. Nyan tapeukawen jih-jih lé. Lheueh nyan barô taibadat keudroe. Nyan nyoe gohlom meuninggai gohlom nyan. Nyoe ka cepat leubeh meuninggai, ka hana lé ju. Lheueh nyan ka na cucok. Ada nyang na cucok, ijih pih dara iman mantong hai. Lakoe PNS, dara pih guru, ada jih manu-manu, jok aneuk jih. Ada jok aneuk, ada jih manu-manu, kira jamaah lé saboh, jamaah jok lé bane. Hana lé pajan cuma ibadat ini. Kalau lôn ngon cucok. Keuneuk lé umbur ka keuh. Cita-cita awak nyan jadi. Nyang beutôi iban, baru jadi, bèk preh kosong. Kalau tidak ada waktu yang kosong, kosongkan waktu. Hana watèe nyang kosong, isi lam kesibukan. Bèk preh watèe nyang paih-paih that. Ma la yudraku kulluh la yutraku ba'duh. Kalau belum bisa semuanya, jangan tinggalkan semuanya. Lakukan apa yang bisa sebelum semuanya bisa. Oh, buet ui. Bèk tapreh bupai lé. Peue nyang jeuet buet mulai ju. Langsung bangkit mulai. Meunyoe tapeupreh-peupreh hana jadeh, persis lagèe ureueng hana jadeh manoe beungoh bak geupreh bak sukong meucuteuk. Tapi hana jadeh, sampai jak uroe gohlom manoe. Baru beudôh éh leupie that. Nampak itu watèe sukong meucu, nyan baru agak hana manoe lé. Leupie that. Nyan ka duek-duek keudroe, bah siat treuk, bah siat treuk mantong, siat treuk mantong. Duek-duek karab cok uroe. Alah, sigoe cok uroe jih mantong deh. Aku cok uroe, karab cok uroe, ka tiba pulai. Alah, kita parak seupôt jih mantong, mak sigoe manoe. Payah lé manoe seupôt. Nyan kadang-kadang seupôt-seupôt tan tu. Ya, keumeunan-meunan. Maka, ujong buet peue, bahaya kegagalan manusia adalah menunda-nunda. Han ék koh peunyakét meununda han akan sukses. Ék koh tunda, insya Allah sukses. Maka, manusia yang sukses dalam agama dan dalam apa pun adalah manusia yang selalu melakukan terus tanpa menunda. Bèk peutrép-peutrép, karena mandum kegagalan manusia, ya, geupeugah karena panyang angan-angan. Maka na peunyakét lam até kheun tulul amal. Nyan sumber peunyakét manusia gagal donya akhirat. Tulul amal. Kiban tulul amal? Melihat ke depan masih banyak waktu kosong. Melihat ke depan masih punya waktu. Sehingga sesuatu yang ditunda sehari menjadi 10 tahun hana terjadi. Bak peusingoh 50 thon hana jadi. Maka na kheueh peunyakét nyang paleng geutakot lé Nabi, oh, salah satu jih Nyang lôn teumakot keu gata adalah tulul amal. Banyak angan-angan. Untuk peugadôh banyak angan-angan, oh, aksiru min zikri hazimil lazat. Ingatlah mati. Beu le ingat keu maté, dan maté nyan boleh kapan saja tiba-tiba. Hana meusti tuha. Nanggroe nyoe ada galak ureueng maté, dia geumé honda, geupeudong honda, geumaté honda, maté lom-lom itu. Nyoe geuyan cit. Ureueng sakét jih lam meuninggai-meuninggai, ureueng sehat nyang maté. Nyang le ureueng peusiapan untuk udép, nyan kadang-kadang leubeh bagaih maté. Kita lihat dulu. Gobnyan bak geuminta jaminan udép, sép pangkai, sép kaya. Leubeh makanan. Tapi ureueng leubeh makanan nyan biasa leubeh bagaih meuninggai. Nah, ureueng teudeuk-deuk nyan, na boh pijueng, bapo-bapo, bapo-bapo. Kan na beutôi-beutôi. Kan kalau ureueng na. Tidak ureueng bapo-bapo pijueng makanan, biar na tak beutôi, na gizi that. Tapi na meuninggai-meuninggai. Di ureueng jih banyak kan, kena kolesterol, kena nyoe, kena jih, penyakit, ada tu berdebu penyakitnya, ka meuninggai. Sehat, sehat dah, ha. Tapi lihat ka meuninggai. Maka, tidak ada cara lain sebenarnya menjadikan agama sebagai pedoman di dalam menjalani kehidupan itu satu-satunya solusi. Dan nyoe nyang geupeujuang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma langkah pertama, sukseskan ilmu dulu. Maka nyoe adik-adik lôn inoe, kita peugah awai beuna. Dan nyoe hawa ke depan. Bagaimana orang-orang cerdas yang berakhlak beragama. Sehingga lôn peugah, kalau fenomena umat uroe nyoe, sehingga lôn peugah saboh buku. Uroe nyoe masalah bansa tanyoe dua puluh. Reuloh geutanyoe dua puluh. Peue? Pertama, orang yang baik-baik itu lemah. Orang yang kuat-kuat itu tidak baik. Rasulullah berhasil neupeumaju generasi umat Islam awal. Na dua boh hal. Mampu memperbaiki orang kuat dan mampu memperkuat orang baik. Saidina Umar ureueng kuat. Utama Islam menjadi kekuatan. Phon keu pabrok Saidina Umar. Nyang paleng brat klik dudoe meunyeusal dateueng masa lalu kan Saidina Umar. Lagi ingat ka Kairo, ada ureueng ka geuklik Saidina Umar. Nyang di sahabat. Hai Amirul Mukminin, pakon lagi? Lagi klik masa lalu lôn, teuingat masa lalu, teuingat lôn. Pakon lagi? Lôn klik keu brok akai. Pih dia kan dikhem ni. Dikhem tinggai keu bangai nyoe. Man tiga-tiga neukhem, tiga-tiga neuklik. Nyang keu watèe lé ingat keu brok akai, teuklik lôn. Watèe ingat keu bangai, teukhem lôn. Horot bangai, horot brok. Peugah, brok akai gak seutôt, soe-soe teuma Islam, keu seutôt nyoe, geupo. Mandum ya si keu Abu Bakar, oh, keu Saidina Umar. Leupah ya lé. Tapi geuingat keu bangai teukhem keu. Phon teukhem keu droe, ilôn tinggai lôn jameun lôn pajoh Tuhan. Hai geupeugöt patong dari kueh tupông. Lheueh geuseumah-seumah ka deuk. Geupajoh deuk. Hai geupajoh Tuhan, lé tapeugah Tuhan ka tapajoh. Iman bangai dia, dia dudoe. Tapi geuhnyan tokoh yang sangat kuat. Tapi dudoe watèe geutamong Islam menjadi kekuatan bagi Islam. Oleh takalon tu lamiet-lamiet. Manusia-manusia yang lahir lam kemah, aneuk-aneuk penggembala kambing, menjadi pemimpin-pemimpin dunia. Jadi, ureueng-ureueng nyang gèt nyan menjadi kuat. Nyoe uroe nyoe pakriban? Pakai hai tem gèt, ureueng lheueh tapeucarông, hana tapeugah. Manusia cerdas, tapi tidak baik, baik. Oh, na ureueng gèt, hai meugeubleuk pih. Kok keu akai geuhnyan? Pih malèe hai geulingkeue. Buet tayue hai geupeubuet geuhnyan. Akai gèt memang. Pih hase teupeu. Ci meunyoe ureuëng teuga gét, menjadi kekuatan bagi kebaikan. Meunan cit ureuëng gét teuga. Nyoe keuh. Nyang tapeucarông ureuëng hana gét, nyang tapeuteuga ureuëng hana gét. Keuneuk buet nyang gét peue nyang teujadi. Carông hana gét, teuga hana gét. Agama untuk peugét ata. Maka itu sampai lôn peugah, meunyoe ureuëng hana gét akhlak, hana gét akai, leubeh gét bangai. Leubeh bahaya tapeucarông ureuëng lagée bui ngon bui sendiri. Bukan, ureuëng lagée bui ngon bui soe bahaya. Pasti bahaya ureuëng lagée bui. Nyan duek akai bui bak ureuëng leupah bahaya. Meunyoe bui hana carông, hana buku, adak bubroe akai, bangai jih, meunyoe lheueh tapageue nyan hai teupeu peugét dam. Jak koh pageue, doh jih bui nyan. Lheueh tapageue nyan hai doh lé. Tapi meunyoe ureuëng lagée bui, leupah bahaya. Nyang keujeuet adak uteue-uteue nyan, uteue-uteue nyan. Nyang kon buet ureuëng uteue nyan, beugadôh uteue. Buet ureuëng carông. Ka ureuëng mangat pih ka ureuëng mat itu. Nah, jaroe-jaroe sigoe keudeh halo keudeh. Ha? Bukan dengan tangan-tangan orang bodoh, tapi dengan tanda tangan orang cerdas. Uroe nyoe meunan cit, takalon dalam segala aspek. Reuloh kon hana sép ureuëng carông, tapi tidak cukup orang baik, karena perjuangan akhlak itu lemah dan gagal. Lôn na ngon, tanyoe nyoe na ngon ureuëng Aceh ramé luwa nanggroe nyoe di Eropa. Ramé. Lôn tanyong lah, kiban aneuk droeneuh jih pendidikan ideh. Ideh aneuk miet telepon hana peuleueh mafai, hana lé buku jih. Akhlak juga dah. Aneuk miet geutanyoe uroe nyoe, padahai na aneuk manyak WO mantong, tahi di sawa, cikok rueng ni. Manyak WO. Mafai. Lam Islam, rumus pendidikan lam Islam ada takalon icok lewat Eropa, teucerita dalam segala hal. Oh, lagée konsep ureuëng Islam ngon pendidikan awaknyan. Isi sagai laén. Tapi rumus jih persis lagée lam Islam. I ureuëng Islam hana pakai rumus nyan. Saidina Abu Al-Ghazali peugah, tapi ilmu fardu kifayah, keu ureuëng nyang gohlom selesai fardu ain dalam arti iman dan akhlak, serta gét akhlak di dalam beribadah, nyan leubeh berbahaya. Han geubi lé. Saban lagée tacok méuh talat bak takue bui. Nyan na lam kitab. Baru jeuet peubalek ilmu fikah tu. Ilmu khilafiyah. Karena lam pesantren nyan, ilmu fardu kifayah tu. Ini na fardu ain lam pesantren. Beuusul, mantek, nahwu, tafsir, lheueh nyan ilmu fikah nyang ka tinggi-tinggi nyan dum, nyan mandum peureulée kifayah. Tapi bahaya ilmu peureulée kifayah nyoe bagi ureuëng nyang gohlom gét akhlak, akan menjadi manusia pendengki, manusia sombong, manusia yang memakai ilmunya untuk hal-hal yang tidak baik. Maka han geubi, ibarat jih ilmu nyoe lagée ié. Meunyoe tasiram bak makanan, bak kayée nyang boh phét akan meutamah phét. Meunyoe tasiram bak kayée nyang boh mamèh akan meutamah le boh nyang mamèh. Ilmu nyoe netral. Maka ilmu peugét akhlak lé, ilmu peugét iman, selesai nyan baru jeuet peumanyang ilmu laén. Nyan akan gét. Nyoe uroe nyoe ka meunan. Lam bidang agama tinggai peureulée, lam bidang ilmu dunia juga tinggai peureulée. Hana dasar. Até mupeucarông, mupeucarông makhluk-makhluk nyang gohlom jeuet keu manusia nyang seubeuna jih. Hinoe bahaya, maka reuloh keunan droe. Peugah uroe nyoe korupsi rata sagoe. Hari mamèh korupsi, gimana nak tamat? Tayue jaga, wah jaga pih nyan. Tayue kawai, kawai pih nyan. Dumpeue atra nyan. Karena kan peugah lé Saidina Ali, "At-tama'u mani'un an kulli haqqin." Tamak penghalang tegak kebenaran dan keadilan. Pemikiran ideal that, gohlom ikeue péng. Watèe ka ikeue péng, mubah ju rencana. Ayo teungoh gasien, teungoh hana sapeue na, cit peugah, peugah teumiji, peugah nyoe, peugah jih. Watèe ka na, ka laén lom pikiran teuh. Ka timoh konsep laén. Pakon na tamak. Dalam kenyataan nyan ureueng nyang keujadian. Kon persoalan hana tu'oh nyang gèt, kon persoalan hana tu'oh nyang beutôi, tetapi na akhlak yang gagal, tidak berhasil membunuh sifat buruk tamak yang ada dalam hati. Akhlak. Maka, uroe nyoe ileumèe nyoe nyang peureulèe. Ileumèe nyang menyangkut dengan akhlak, yaitu tasawuf, menyangkut dengan iman, tauhid, menyangkut dengan ibadah dan kehidupan, fikah. Jadi lam agama taeu teuh tauhid. Kemudian fikah padub boh, peuet boh rubung, rubung ibadah, menyangkut dengan ibadah. Lheueh nyan rubung yang menyangkut dengan kehidupan ekonomi, muamalah. Lheueh nyan kehidupan yang menyangkut dengan rumah tangga, munakahat dan sebagainya. Maknanya menyangkut dengan publik, yaitu na jinayah, aturan-aturan publik. Nyan na lam fikah. Akhlak na lam tasawuf. Nyang mandum ileumèe nyan adalah atra nyang na di dalam Al-Quran. Maka, nyoe nyang diperjuangkan lé Rasulullah. Maka adik-adik lôn nyang na di sinoe nyoe mandum, nyoe abon seubeuna jih, nyoe hal nyang strategis ubak ureueng nyoe. Nyoe singoh akan macam jeuet keu status, ulôn tanyoe-tanyoe nyang mahasiswa. Jadilah kamu, kita semua ini menjadi orang muslim dalam kehidupan. Artinya, agamakan semua bidang kehidupan yang dijalani masing-masing. Muphom kan? Mengerti? Ha, silakan jeuet keu profesi, jeuet keu ibu-ibu yang beragama, jeuet keu istri-istri yang menjalankan agama. Akibat seorang istri yang beragama, watèe jeuet pekerja, peujeuet keu pekerja yang beragama. Memang kadang-kadang tanyoe harus talawan arus di lingkungan yang berbeda, tetapi bagaimanapun tetap dia jadi diri sendiri, komit dalam hati. Bagaimanapun kehidupan yang dia jalani adalah perjalanan ke syurga. Maka ileumèe nyoe kheueh nyang peureulèe mita, likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan, jalan ke syurga adalah ilmu. Nyoe nyang peureulèe taberjuang. Akhir jih kehidupan nyang dijalani beutôi-beutôi sebuah perjuangan. Dan soe mantong nyang hadir di sinoe, geutanyoe bahagia. Pakon bahagia? Teuma uroe nyoe nyawöng mantong neuboh lam tuboh tanyoe lé Allah. Arti jih, masih ada kesempatan ke depan untuk memperbaiki sebaik-baiknya, untuk memperbaiki secerdas-cerdasnya. Sabab gohlom maté teuh. Sabab ureueng nyang ka maté nyang ka salah nyan, nyang gét nyan hawa ka gét nyan. Karena ureueng jih ka lakèe udép lom. Farji'na na'mal shaliha. Ya Allah, neupeuudép lôn sigoe teuk. Lôn neuk udép beugöt that. Lôn neuk beuramal saleh. Kalon tanyoe lôn dak gaji mantong udép na, kumabe. Kiban lôn peugöt hana lé ka meunyeusal. Ha, maka ata nyang geuhawa lé ureueng jih na bak jaroe tanyoe. Penyesalan tanyoe gohlom terlambat karena gohlom takeubah tanyoe. Arti jih, semakin cepat penyesalan, semakin sukses ke depan. Semakin cepat penyesalan, semakin sempurna ke depan. Maka mempercepat penyesalan di atas kesalahan masa lalu, itu adalah sebuah keberuntungan.